Ingdeng 11 Lumbajong Youth Development Committee kesom arni ketalon ponji aphan kachesik. Karbi Anglong Gospel Artist Society pen Padma Shri Pokhila Lekthepi aphan karcho lapen aman peng kipidam. Duarbagori rong asar atum pen TVDC chairman lapen member kepon chedondunde. Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Chethan tame Lumbajong constituency angkang apharman keduk kesung keboi arat apharman ingtang kring pen karjap pidunji pu akemang pen Lumbajong constituency kethek muchot kere muchot ariso ejang atum an chingrum ponsi Lumbajong Youth Development Committee thihek pen LYDC pu Diphu rongsopi along kedamtang Paipai chiklo niphai 1, 2015 aningkan parjap mate song amahang pathek ponlo. Halaso apor ahut kechengsi ke maiphu Deben Teron, kongchunbang ke Elvin Timung, anparta dhin rimbang ke Dhon Rongphar atum henlo. Sonsi penang an klembangphu bangphi atum aphan arpu piponlo. Lapente LYDC asong pen komantu ke Lumbajong arat apharman keduk kesung pen jok nangji pu pen dharna kedo, rally keng pen kedam kachesong pen chenglok prekjek prekjek akachesong pedolo. Anchot kalisi KAAC CEM aphan pinpur alo kipidam heihui asai ta klempon pedolo. Lasonsi vangbom dambom pen komantu ne longri apharman kachesong, khei apharman kachesong along ta LYDC pen abang ke arjapdun thip pensi dolo. Anchot kalisi Lumbajong arat akesung keboi along tame kaike apor ta arjapdun thipsi nangklembom vangbomlo. Lasi pining 2016 Paipai chiklo niphai 1 arni an abang ke ingdeng 11 kesom arni nanglelo. Lake Lumbajong arat ahirjume akanghon pen ajoksi pulo. Non kedobom Lumbajong Youth Development Committee amaiphu Dhon Rongphar ahin pen pachinipon. Lasi non kevangji ingdeng 11 LYDC kesom arni abang ke Diphu rongsopi alongsi pedoponpo mate talonponpo. La apotsi Lumbajong ahavar arat kethek kere ariso ejang do-an aphan ta bangso ketalonpon arni along nangkachetongdunpetji aphan Rongphar asangho ahin pen kachiningripon pedolo. Karbi Anglong Gospel Artist Society pen Padma Shri Pokhila Lekthepi aphan karcho lapen aman peng kipidam. Jakhong niphai 29 arni Karbi Anglong Gospel Artist Society amaiphu Markson Rongphar pen japonsi Padma Shri Pokhila Lekthepi ahemtun Diphu along an humri damsi India President Droupadi Murmu arideng pen kedamtang Vosik niphai 23 arni Padma Shri Award chodengdundet pen aning arong chekhang un-esi KGAS abitung atum pen archodam. Adap porphai 11 malom Padma Shri Pokhila Lekthepi ahemtun an palesi Karbi poho bokyo heihui pen aman chipiponsi Karbi Anglong Queen of Melody lunsepi Padma Shri Pokhila Lekthepi kelunpon alunjir gospel mate Arnam alun ijir lun cheto lun rapsi Arnam anong pethepon. Jaimek along KGAS dunmaiphu Matthew Rongpi, kongchunbang Monison Teron, prayer in charge Christina Engtipi lapen lun thekser thekser atum chetongdun. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe nangkelo birta. constituency Karbi Rong Asar atum pen Rong Asar khalipin aphan Traditional Village Development Committee Chairman kehok alo mate appointment letter kipi aphuthak mentune ta chedondun thekthe pusi Jakhong niphai 29, 2026 arni pherangke amei along pen Karbi Rong Asar atum pachinipon. Non kedamtang 26 arni Moiram nangne along Deithor alongsi pilo. Halaso along ining kasamse dang dokoklo. Lasi laso aphuthak, Sir Doctor Tuliram Ronghang alang kanangji ateng pulo budi pute angton, Rong Asar atum si longpo pulo. Ta non abang labang dele ta nang nak ton abangke. Pusi non lamthe si pu kangtung abangke labangke prapjin pen nangchingki nangchingvai pite, nangpangbar pite, kali kalang koson ma la just pi koson mesenji. Lapen chu kedamtang arni along, in tarik 26 arni, jitu Tokbi sir, mate MAC sir kaningje, Duarbagori ahavar along ke Rong Asar atum aphansi pilaplo, Rong Asar atumsi longlaplo, pu labangke Rong Asar atum aphan amek kepelu. Neli pu, neli kepudam kangtung abangke. Lasi Tokbi asangho sir aphan ta chupu kangtung aphanlo, lasi Rong Asar atum ke luvok pusi lapuson ke amek paluledet te. Jitu kopima ahok halase pudamte, munthi damte pusi, neli ahin pen chunri kangtung. Halale nelitum aphan ingsai pite pusi, Tokbi asangho aphan neli pudam kangtung. Lapen, nelitum methang Rong Asar angbong sitame neli chipudam kangtung do, inut banghini atum dak Rong Asar pote politics kavedet nangji apotsi, seta kisuman atum politics kelutdun dokok. Lasi halabang kalidet te, Rong Asar ta Rong Asar pu chidovet nangji. Lasi neli pudam kangtung. Lasi, laso chairman kene appointment aphuthak abangke, nelitum Duarbagori ahavar aphan abangke, ako langthu ingchapthu peme pen le, nelitum aphan nangronthute lapen klemthute pusi choningri lapen, la klemthu tik abangke nelitum pu Bokajan LA mate neli block kaparlo arong atum an abangke ning samselo. Lapen deng un-e. Labang paklangdak, klardak pensi ningjelo, lapen vaidak pensi pulo. Athe pi apot ma pote dak nelitum, neli block kaparlo, Bokajan LA along kaparlo, nelitum dak, rong 57 do nelitum dak. Lapen pini kachetong Rong Asar atum bang 25 ni doji dak nelitum, baki atum ta vangvedetlo. Ta la rong 25 Rong Asar atum non nelitum bak dak dolo, lapen lake ning samse, lapen la nang ingsai pipe tik abang nelitum ning samse pusi thandaklo. Lasi prapjin pen labang nangchap pitha. Lalo, neli ahin pen kada pen kadokave Karbi arat atum an manta lasi choningrilo, lapen kepaklang neli ahin pen. Ilitum along pherangke, ilitum kachupate, alangtum alangtum, ilitum along kadokave alam, ilitum along kevang apot, ilitum kachupate nangpale thek apot alangtum manta kiru pilo. Lasi, jasemet pet, pini pherangke athengno mate pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lailo. Je nelitum Duarbagori mate Nirep havar Karbi Rong Asar Amei ahin pen kedamtang tarik 26 Deithor Moniram Langne Stadium along Rong Asar atum aphan meiphu kehok alo keron pon ining kangsamse aputhaksi nelitum pini chingrum nangkoklo. Kathe kopima pulote labangso along nelitum Duarbagori mate Nirep havar kadokave TVDC 20 do. Aphrang nelitum 30 pulo, masame, 20 ansi nangpichotlo, lapen 20 along pensi la 30, 10 atum ta la 20 alongsi joklo. Lapen isi ke lalo, la nelitum kadokave rong asar atum akemang ateng pen nelitum aphan nangkehok alo nangkepi asap kachetondamde mate kechokdamde chot apotsi nelitum aning kangsamse dokok. Athema pulo pote penang an adim abangke rong asar atum si longlo, lake choro nangji. Masame penang adim abangke rong asar atum kalidet apotsi ining duklo. Athe rong asar atum kelong adim sitame penang atum ke chairman ap ansi rong asar chot. Bad baki member atum ke ini jongjung amonit atum aphan, political amonit atum aphansi member pon are. Lason ta do along pen. Ilitum dak Deithor along sitame lason thalo, Deithor TVDC along ta okol chairman ke rong asar lo, masame member an abangke kali. ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang alangliphan choro nangji, pen alangliphan ning sampik, alangli kipu ateng pulo pulote rong asar si chairman nangji lapen members ta rong asar nangji pu. Mo sumi laso ateng kalidet pen apotsi nelitum ning samsedet. Lasi lapuson thakthak along tin a-TVDC along tame lason thakthak do. Rongsali Taradong along sitame lason thakthak lo, lake ilitum rong asar kalilang. Non amat alangli rong asar arpu kalipin abangsi non chairman cholo. Lapen volunteer Ravan Teron rong sitame lason thakthak lo, hadak ta rong asar kalilang. Ilitum asar Education EM Richard Tokbi matha tahai lo, ba alangli ke nangchinidundedetlo. Alangliphan, alangli abangke kadokave ta rong asar si longlaplo. Ba member ta rong asar si longlaplo pusi matha tahai lo. Mo sitame nelitum rong asar ateng pen abangke kali, lake nelitum ning samse. Lalo, nelitum labangso aphuthak prapjeng pen nelitum aphan puthot kechingvai piji mate labangso ekepakeng thuji aphansi, ekepachokpet pen, ekepi kemang ateng mate kehang ateng pen kelongji aphansi ilitum asar Richard Tokbi aphan sitame choningri parpiklo. Lapen lason thakthak si ilitum asar, Sar Tuliram Ronghang sar alangliphan sitame nelitum Nirep Havar Kra abitung atum pen sitame nelitum choningrilo. Lasi alanglitum labangso aphuthak chingvai pidap prang mate ipachunpi asonte pusi nelitum lapu Nirep Havar rong asar atum pen kachoningri alam lalo. Nelitum ladak ta lapusonsi nelitum Duarbagori mate Nirep ke havar kethe tan apotsi ladak nangkethak pasonni do. Athe isi ke lalo block keparlo sitame pahini dokoklo. Nilip lapen Rongmongve. Lapen LA sitame lason thaklo Bokajan lapen Howraghat. Lasi Howraghat an a-block keparlo atum ke, Howraghat an LA keparlo atum ke block ke Rongmongve lo. Lapen pu nelitum Bokajan LA keparlo an ke nelitum ke Nilip lo block ke. Lalo labangso aphuthak sitame nelitum asap aning duk do, athe block keparlo ahin pen le langdam sitame Rongmongve block keparlo an apu ketang an a-TVDC atum ke alanglitum aning kehang ateng pensi choklo. Atum ke alanglitum kapropose ateng pen chairman sitame lapen member sitame. Mo sitame pu nelitum Nilip keparlo a-block keparlo a-TVDC atum abang ke la kali. Deihori, Kudam Singnar hadak sitame rong asar choklo, lake nelitum ning samlo rong asar aphansi pilo. Bonsitame member ke kali. Akaprek atum, sob political atum ase. Lapen certificate ta avelang, alangliphan ke rong asar kehok alo ta avelang. Lapen lason thakthaksi Rongmonghat sitame lason thaklo, Rongmonghat TVDC sitame propose tang ateng kali. Akaprek aphansi rong asar kalipin aphansi mephu kehok alo kepi. Lapen members tame kali. Rong pen angtan. Lapen rong pen angtan amonit. Lapen lason thakthaksi Deithor along sitame muhet ta neli ningjelo. Deithor along ta, Deithor TVDC tame rong asar si chairman lo, lake nelitum chorolo, bonsitame member ke kali. Lapen Rongsali Taradong sitame lason thaklo, lata non amat ke alangli rong asar kalilang, rong asar kehok alo ta avelang. Bonsitame alangliphansi chairman kepi, lapen members tame rong asar ke nuvet hadak member kepon. Lasonlo, lapen Rongteke TVDC tame lason thaklo, hadak tame nelitum akejong ateng, nelitum akangvai ateng pensi chairman longlo, neli ke chorolo. Bonsitame hadak members atum abang nelitum kangvai ateng kali. Banghini ne bangkethom ne rong asar ponlo, bonsitame labangso adim along asap aning kangsamse do. Lapen lason thakthaksi Songron, Deihori sitame Songron ta lason thaklo, hadak ta nelitum kapropose ateng a-chairman kali. Chorolo, chairman ke rong asar si longlo, puvoiphit sitame labangso adim along members atum ke kali. Jo lasonsi nelitum along tin ta ladak sirkep ne a-TVDC do nelitum pu Nilip keparlo. La ni sirkep ta isinat ta ining kangsamjin lapuson kalidet apotsi pini nelitum labangso pherangke amei tame pha nangkoklo lapen labangso along nelitum aning kangsamse chepaklangpon nangkok. Rongsali lapen dak Taradong a-PC atum abang hala a-PC dan kecho abang thangnat arore pu ya. Lasi labangso abang rong sar sadi atum la pi asonte thangta ini ma ko-ai ave. Non abang ke hala piso dan ne rong sar ta cheche man pen ta pin masi rong sar pu bak lasi chairman kipi. Laso aphansi masak mane itum ta tebok terai rong berong thak lo pon masak ini Tuhan de dokok pada mane. Lasi an pen chini ke, chinidun an ke lasi thanlo, labangso Rangsali non itum a-chairman abang ke lake thangnat ta rong asar pu masak ta report thangta avela. Labangso alam. Lasi labangso aphan ining samse pusi hala rong asar minong do hadak Khoi Terang pu do. Debo Terang arong asar. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.